ma mõtlesin , ma proovin ka siis seda rätiku soengusse sidumist , sest mulle hullult meeldib , kui inimestel on see rätik soengus , aga mina ei tea , ma näen välja nagu leiutajate , kellel on Lotte kogu aeg seal , aga minu arust , et pole vist päris minu teema . ei , mul on super hea meel , et sa mind jälle üles leidsid ja ma loodan , et tänane video tuleb kasuks , sellepärast et mul on küll oma sõbrannadega ja tuttavatega olnud juttu sellest probleemist , et kintsud hõõruvad suvel kokku ja me oleme arutanud ja nüüd ma otsisin välja mõned nipid , mis selle vastu võiks aidata . tegelikult on ju niimoodi , et ega selleks sa ei pea olema L või XL suurused , sul kintsud kokku käivad , paljudel lihtsalt ongi kehakuju selline ja ka väga saledal inimesel võib seesama probleem olla  tegelikult võibki ju ilusa suvepäeva täiesti ära rikkuda see , et sa tahad võib-olla panna kleidi või seeliku , eks ju , sest päike paistab , aga lihtsalt mingi lühike jalutuskäik randa juba tekitab sulle hõõrdumise nii-öelda kintsude vahele . tänane video ongi selline väike nipinurk , kus ma siis räägin mõnest vahendist , mida ma ise olen kasutanud ja millest on tegelikult päris palju kasu olnud . esimene nipp , mida ma oleksin soovitanud , oleks olnud kehatalk . ma tean , et selline asi on olemas täiskasvanutele ka ja ta ongi mõeldud nii-öelda hõõrdumise vastu . Aga ma ei saa , leidnud seda kuskilt siit poodidest ja ma ei leidnud ka esmapilgul netist , et kui teie teate , kustkohast seda saada võib , siis olge head , kirjutage mulle alla kommentaaridesse . et ma tahaksin seda küll proovida , sellepärast et sellel on küll mõned alternatiivid , mida ma proovisin selle video tarbeks , aga ma tahaks õudselt teada , kas see talk on nagu parem . et esiteks üks alternatiiv on beebipuuder , mida igas poes müüakse , toidupoodides ka suuremates ja selles mõttes on ta võib-olla kõige sarnasem toode sellele talgile , et ta on ka lõhnastatud , eks ju , noh , see on maitse küsimus , kas see lõhn meeldib või ei meeldi , aga kasutada teda saab ja tal on enamasti ka sellises purgis , mis on kaasas kantav ja mis on selline noh , hea kotti pista ja lihtsalt lähed , eks ju , ja saad seda juurde panna vajadusel . Nüüd teine variant , kui see beebipuudri lõhn ei meeldi või näiteks ei tahagi sellist raha välja käia , siis mina tegelikult proovisin sellist asja nagu kartulitärklis ja no ütleme niimoodi , et ma arvan , et enam-vähem sama raha eest , tähendab , mis asi enam-vähem sama raha eest , enam-vähem 10 korda odavama raha eest sa saad asja , mis tegelikult mõjub täpselt samamoodi . küsimus on , et sellest ta ei lõhna ja minul näiteks ausalt öeldes ta nagu meeldis , et ei olnud seda beebipuudri lõhna . tema ainuke probleem , tegelikult kaks sellist väikest probleemi , üks on see , et ta noh , selle pakiga on teda kehva kaasas kanda , eks ju . aga kui sul on näiteks saanud mõni glamuurne kosmeetikatoode otsa , mõni purgike on tühi või lihtsalt saab ju tegelikult osta tänapäeval neid selliseid nagu reisipurke või asju , et siis sinna sisse panna , seda natukene kotti pista ja saad iga hetk värskendada ja on see probleem lahendatud , sest noh , iseenesest võib ka selle pesulõksuga kinni panna , eks ju , ja kotti , aga ma ei tea , kui palju sa tahad seda kuskil välja kiskuda . aga teine probleem on see , et ta ikkagi noh , nii-öelda määrib , et selles mõttes on ju ikkagi näha , kui sa teda nahale paned , kui sa näiteks hakkad väljas kuskil rapsima , ta läheb riietele , siis on riided kõik koos selle jahu ja talkiga ja siis ta on nagu selles mõttes natuke ebamugav ja sellepärast ma oleksingi tahtnud proovida seda päris nii-öelda noh , täiskasvanutele mõeldud talki , sest et ma tahaksingi teada , kas nad on mingi teise koostisega , kas nad on läbipaistvad äkki , et äkki nemad ei määri niimoodi riideid ja ei jää nahal selliste valgete laikudena näha . et andke teada , kui keegi on katsetanud sellist . nüüd teine nii-öelda nipp on hoopis teisest sarjast , on siis sellised asjad olemas nagu püksid  siis lihtsalt füüsiliselt , eks ju , jalad ei saa kokku käia . On olemas ka sellised pitsist paelad , mis käivad ümber jala . tegelikult neid saabki , selliseid asju mina leidsin suure otsimise peale Lindexist , sest et ma tean , et need olid ka sokisahtlis , aga sokisahtlis olid minu suurused kõik otsas
ja siis ma üritasin mingitesse pesupoodidesse, kus siis müüjad üritasid mulle sokutada neid noh, vormivad pesu nii-öelda, eks, aga ma ei taha seda suvel endale ja ma ei taha seda ka talvel, kui päris aus olla ja ma üldse seda selles mõttes nagu kasutan nii harva kui võimalik, kuigi ta mul olemas on, aga ta on ebamugav. Ma tahtsin sellist õhukest mugavat, mida saab panna selles mõttes siis lühikese seeliku alla ja ma siis ostsin ära need Lindexist. Ma näitan teile kohe tooliestra ja need on siis sellised. Et põhimõtteliselt nad on nagu lühikesed retuusid, aga nad on õhemad ja nad on, ma näitan siit ülevalt pitsiga. Tegelikult ma oleks tahtnud sellised, mis oleks altalt pitsiga, sest mulle meeldib, kui niimoodi võibolla mingi seeliku alt äärest või kuskilt natukene sükkest pitsi värki paistab. Et, aga jah, noh, need olid otsas jälle, millel oli all pits, siis ma võtsin need, mis olid üleval ja ma olen nendega väga rahul. Nüüd nende konkreetsete Lindexi pükste puhul mul tekis see asi, et enne kui ma nad üldse esimest korda pessu jõudsin panna, muutusid nad juba täiesti topiliseks. Et selles mõttes ma ei tea, noh, kui kuskid seeliku äärealt midagi paistab, siis tegelikult need topid ei ole ilusad. Ja ma ei tea, see kaamerast nad ilmselt ei jää üldse näha. Aga noh, isenesest saab neid ka ülespoole tõsta nii palju kui võimalik, kellel kuhu maale kokku need jalad käivad, eks ju. Aga mul olid nad, jah, niimoodi. Ja kui päris ausana ma olenki lihtsalt ka käinud nendega siis mõne tuunikaga, et panengi pikema särgi ja panen need alla ja nähen, et tegelikult asendavadki selliseid, nagu öeldakse, ratturipükse või neid niisuguseid lühikesi retuuse. Ja teine asi, mis nagu selle nipi alla natukene käib, on see, et lihtsalt hästi palju on praegu selliseid lühikesi pükse müügil, mis on seeliku lõikaga, et praktiselt kui sa nendega käid, ei ole tegelikult aru saadagi, et see ei ole seelik, vaid on püksid, aga see hoiab absoluutselt ära igasuguse hõõrdumise ja on selles mõttes hästi hea. Lindexis on hästi ilus valik neid, ma vaatasin ühtesid, ma vaatasin kroppis, oli väga noh, et jah, igasugused lühikesed püksid isenesest sellised püksretuusid seelikute ja kleitide alla ja ka tuunikate alla ja kindlasti ma oleks selles mõttes ostnud endale ka need lihtsalt sellised nii laiad pitsiribad, mis käivad ümber jala ja saad need õige koha peale panna. Ma arvan, tegelikult kui sul vähegi on mingisugust õmblemise andi, siis sa teed täiesti vabalt endale need ise väikese rahast valmis. Ja kolmanda nipi ma tegelikult kuulsin ühe tuttava käest ja ta ütles, et proovi kristalldeodoranti, mis on tegelikult oli hästi sobiv, sellepärast, et ema just kinkis, ema, kuigi ma saan juba, ma ei tea, kui vanaks kohe, eks ju, siis mu ema teeb mulle ikka veel lastekaitsepäeval kingitusi, siis see aasta ta kinkis lastekaitsepäeval mulle sellise kristalldeodoranti. Ma olen neid näinud poodides, ma olen mõelnud nende peale, aga ma ei ole kunagi nagu kuidagi usku olnud nendesse, et kuidas nagu mingi selline kristalli vedelik saab aidata igistamise vastu ja siis nüüd veel mingi hõõrdumise vastu enne. Aga ma proovisin seda ja ütleme niimoodi, et ma ei ole mingi hullult suur igistaja, aga ma ei ole ka selline, kes noh, et ma ei munaga igista, et ma ikkagi higistan ja ma ikkagi pean deodoranti kasutama. Ja ma ausalt proovisin seda ja see nagu päriselt töötab, see töötab mõlemad pidi, see töötab deodorantina ja see töötas ka hõõrdumise vastu. Ta tegi selle pinna kuidagi kuivaks ja siis oligi see, et ei tekkinud seda hõõrdumist ja ta tegelikult kestis päris kaua. Sellega ei ole ka mingit probleemi see kotti pista ja kaasa võtta. Et nüüd, aga üks asi on, mida tuleks tähele panna, kui seda kasutada, noh, deodorantina ja ka siis reite vahele hõõrdumise vastu, on see, et sa pritsida peale ja sa pead natuke aega nagu niimoodi olema. Noh, jalad siis nagu kui see jalgad on paned enne, et ta kuivaks ära. Et selles mõttes ma soovitan küll seda ja see ei pea nagu olema selle firma oma. Ma arvan, et kristalldeodorante on päris palju igasuguseid erinevaid, aga see oli, selles mõttes ma oskan seda soovitada, et see töötas. Nüüd üks asi, mida ma veel kuulsin, mida ma ei jõudnud katsetada isegi, aga mida ma tegelikult nagu
ei jõudnud sellepärast katsetada , ma väga ei tahtnud seda katsetada , oli see , et inimesed soovitasid määrida peale hõõrdumise vastu vaseliini . Ehk et sobib siis igasugune libesti , eks ju . aga ma ausalt öeldes kujutasin ette , kuidas ma kõnnin mööda tänavat , palav ilm on ja siis mul nagu on siin kintsude vahel mingi kiht seda läga , mis hea küll , mul võib-olla siis ei hõõru need kintsud kokku , eks ju . aga ma ei ole päris kindel , kas see nagu parem variant on , sest ma arvan , et mind häiriks see läga nagu täpselt sama palju . ma ei tea , seda ei saa ilusti öelda , no seda ei saagi ilusti öelda , ühesõnaga see siuke kleepool , siukene ligane läga mind häiriks lihtsalt ja ma ei hakka rohkem sellest rääkima , et no selline nipp oli välja toodud , kui näiteks tahate proovida , andke teada või kui olete proovinud , andke teada , et minu poolt jääb see katsetamata . aga ma loodan , et te saite nüüd täna siit mõne nipi kasutamiseks . ma loodan , et te valite välja oma lemmiku , proovite ja annate mulle teada , mis töötab teil , mis teil ei tööta näiteks või kui te näiteks teate lausa veel mõnda nippi , mis aitab selle vastu , et reied sooja ilmaga hõõruma hakkaksid kokku , siis andke ka teada . ma loodan , et te tellite kanali , vajutate kellukest sinna all ja siis te saate teada , kui ma järgmine kord uue video üles panen . ma võin nii palju öelda , et mul on plaanis veel üks video sellest , kuidas ära kasutada olemasolevaid riideid uute nii-öelda komplektide saamiseks , kui sul ei ole raha välja käia väga palju . Siis mul on tulemas video , kuna mul on , eks ju , kolm last ja koer ja papagoid ja mees ja majapidamine ja aed , siis mul koguneb selliseid väikeseid nippe majapidamisest , mida ma kasutan ja mõtlesin , ma teen ühe video sellest , sellepärast et selliseid asju läheb ka kõigil tarvis . ja siis tuleb kindlasti üks selline motivatsioonikõne veel , nagu ma rääkisin natuke selle intuitiivsest toitumisest , siis tegelikult ma olen proovinud nii-öelda intuitiivset elamist hakata elama . see puudutab siis trenni , liigutamist , see puudutab toitumist ja see puudutab enese kuulamist igas mõttes . aga tänaseks kõik , ma loodan , et te jääte minuga ja tšau .